Allah Subhanahu wa Taala. Nyan BOD yo. Ui, ayah hai, bang. Beulanja mak kali intat deh. Gohlom. Toh péng keunoe sijuta lôn jak intat. Nyan dua dari nanti tinggai peugah tanyoe malam-malam. Lôn kulkas boleh. Nyan, mudah kami, sayang kami kepada kalian. Tapi kalau awak nyoe tam kamoe jok beulanja mak kamoe, kalian larang kami memberikan belanja kepada ibu kami, maka itu sama artinya kalian ingin kami bohongi setiap bulannya. Kamoe hana bisa kamoe peutuwoe mak kamoe. Awai that kamoe ngon mak kamoe daripada meurumpok ngon awak nyoe. Bagaimanapun keadaan kami seorang anak, bila kalian tam-tam tentang ngon mak kamoe, ancu ayo. Nah, oke nyan. Makanya abang-abang nonton ban bandum, inong peutimang, mak ngon ayah juga peutimang. Nyoe buleuen Ramadhan ka toe. Apabila teungoh uroe gét buleuen gét, woe keu bak mak ngon ayah tanyoe. Kemudian yang kedua, ureueng chik kamoe jiôh Teungku, lôn mak lôn disinan bang Teungku. Péng hana kiban Teungku, kalian punya telepon. Telepon mantong. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Lakée meu'ah, Mak, mungkin puasa nyoe hana leupah lôn jak saweue, Mak, keunan kana raseuki gohlom meumihak bak lôn, Mak. Mak meudoa-doa keu lôn, Mak, supaya mudah raseuki jeuet lôn woe keunan." Engkau kupeugah bak kah awak nyan, bék inong ka meukawen, keunan jih kajak. Kiban tapeugot, Mak, keuteuntuan Allah kana bak tanyoe, Mak. Lôn awak nyan meunyoe kon ngon nyoe pih hana jadi aku meukawen, Mak. Ka jiôh-jiôh lagée nyoe, Mak, meudoa keu lôn mudah raseuki, Mak, bu. Gét neuh. Seunang até mak nyoe dideungoe tanyoe, mudah keuhidupan tanyoe dalam mengarungi dunia ini, Bang. Tapi kalau mak dalam keadaan murka kepada kita, marah kepada kita, sempit batin tanyoe, hana mangat pikiran tanyoe. Walau tinggai di rumah yang mewah, tapi keadaan kita tak tenang, batin tak tenang, pikiran kita tak nyaman. Coba kalian rasakan. Nyan jih. Maka jih, mak nyoe lam puasa ka toe, telepon kalau dia jauh. Di Jakarta mak lôn Teungku, telepon. "Assalamualaikum, Mak. Nggak bisa pulang, Mak. Ini tugas di Aceh nggak bisa pulang, Mak. Uang gajian belum. Utang udah seukuran leher, Mak. Minta maaf, Mak, nggak bisa pulang." Ilôn di Mandailing, di Batak, Mak, lôn Teungku, tinggai telepon. Nggak bisa pulang, Mak. Mak, doakanlah aku di sini di Aceh biar ada rezeki. Bisa ku pulang nanti jenguk mama. Ya. Oh, ilôn di Gayo Teungku, mak lôn Teungku. Hana jeuet lôn mata Gayo. Ya, ya. Pokok telepon. Pak mak telepon. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya, itu. Jadi orang yang durhaka kepada orang tuanya itu tak mendapat ampunan daripada Allah. Masuk kita bulan Ramadan. Bulan Ramadan nyoe beujeuet keu bulan persatuan bagi tanyoe ibu bapak dan bandum terutama. Tapi nyoe teugohlom jih ibu bapak ya. Dalam menyambut bulan suci Ramadan nyoe adak jeuet kita memperbaiki diri sama-sama geutanyoe supaya indah ketika masuk bulan Ramadan nantinya. Pertama, perbaikilah tali silaturahmi tanyoe ngon keluarga tanyoe ilée. Tanyoe ngon lakoe-lakoe tanyoe ilée. Nyoe ibu-ibu malam nyoe, abang-abang dan malam nyoe minta maaf kakak ibu. Nyoe lakée maaf malam nyoe. Ada sebahagian daripada kalian malam ini na nyang ka 2 buleuen pisah teumpat éh ngon lakoe. Mana mengaku wong? Rumoh sapat pajoh bu inan tapi éh beda. Meurumpok ngon lakoe babah tincu-tincu lakoe pih hana meu'oh pih. Nyoe nyan na, meunyoe lagée nyoe tapeusaho kakak, meunyoe lagée nyoe ju tapeubiyeu. Trok puasa Ramadan teungoh ék mangat tabuka puasa lam keuadaan lagée nyoe bah. Tanyoe marit ngon aneuk jih, marit ngon aneuk, ka aneuk muka aju jih, ka aneuk muka aju. Mak ngon ayah hantom marit pakon, meucungom-cungom, meubeungèh-beungèh. Nyoe woe inoe teuk perbaiki ini dulu yang pertama. Baru indah nantinya enak kita memperbaiki diri kita dengan orang lain. Nyoe ibu-ibu dan bandum, meunyoe na lakoe tanyoe ka sibuleuen éh hasé ngon tanyoe teuk malam pakat éh sajan tanyoe. Pakat ju. Woe dari inoe teuk ju kai woe nyoe. Meunyoe buka pintoe, dong ju bak pintoe kama, malam nyoe inoe dah éh ju. Lagèe nyan. Malam nyoe inoe dong éh. Atau tanyoe bang, kadang awai woe inong teuk. Ka itôb pintoe kama, ujoe buka sigoe, meunyoe mantong teuhah tinggai tanyong, jeuet kuéh inan malam nyoe. Iya ji. Untuk tapeugèt. Mak, jeuet lôn éh inan malam nyoe. Meunyoe iem kiban teungku, meunyoe iseungap berarti jeuet. Inong nyoe malèe tapi ego, H2O. Han-han tapi o. Iya ji. Nanti jangan kau, enteuk kan ban tabuka pintoe, jeuet lôn éh inan. Iem. Ka seuôt, ma nyan. Bèk lagèe nyan. Kiban cit, jeuet lôn éh inan. Jeuet. Meunyoe jeuet ikheun, alhamdulillah, meunyoe iem kiban. Tamong ju. Tôb pintoe gèt-gèt, gunci ju, tamong, dalam pak, putôh napah nyoe. Kadang cit teungeut ih. Baikan lôn tanyoe bak binéh tu, buk ih bak rueng tanyoe tipa ai. Biôh-biôh, rata-rata ju. Nyan insya Allah, teungoh beungoh ka seuleuh nyoe. Kalau geunyok-geunyok nyoe. Ka aman nyoe. Kalau ka lagèe nyan keuadaan tanyoe meukeuluwarga, oh watèe buka puasa lam bulan Ramadhan indah. Inan keuh kebersamaan nyang teuteumé ibu bapak dengan suami, istri dan anak. Betapa banyak daripada kita nyang kon tahun bulan Ramadhan nyoe, na nyang pajoh bu di rumoh, na nyang pajoh bu di luwa. Keluarga makan nasi di rumah, kita laki-laki makan nasi di warung. Kapan kita dapat menikmati indahnya berkeluarga? Keluarga tanyoe ka na, tapi untuk menikmati keindahan berkeluarga nyoe kadang-kadang sulit untuk kita dapatkan. Makanya ibu-ibu dan mandum, lam puasa nyoe keuh, dak jeuet kalau bisa, lam puasa nyoe beumeugèt-gèt sabe-sabe tanyoe. Ha, meunyoe ka bisa-bisa teumpat éh lakèe meu'ah tanyoe, kemudian éh lagèe biasa. Iji mupakè ngon inong nyoe biasa iji. Itu hal yang lumrah. Tapi meunyoe meutrép-trép nyan hana gèt cit. Salah paham dalam kamar itu biasa. Hana peugah haba siuroe nyan biasa, supaya indah ketika baik nantinya. Ya nyan. Makanya ibu-ibu dan tuan bandum, jangan bangga hati kalian apabila kalian tidur sementara suami kalian keadaan marah kepada kalian. Langét, makhluk Allah yang di langit senantiasa mengutuk kalian, melaknat kalian dari malam sampai siang harinya. Nyan, bèk peudiyeu lakoe éh aséng. Pakat. Kenapa dah pakat na lakoe gob, lakoe tanyoe, lakoe gob, au ikak ai tanyoe. Ting dong tanyoe. Bèk peudiyeu. Nyoe hana geulaknat tanyoe lé makhluk Allah nyang na lam bumoe nyoe. Hana kupatéh Teungku, beubèk deh. Nyan tukang nyang peugah, hana patéh Teungku. Nah ya. Kemudian dah memperbaiki tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe, dan nyoe buleuen maghfirah, buleuen rahmat, buleuen yang dikhususkan oleh Allah untuk umat Nabi Muhammad. Umat Nabi yang lain tak pernah diberikan oleh Allah Ramadan. Hana. Nabi Musa pernah meminta, na dua boh nyang geupeuleubeh lé Allah Taala, ibu bapak, untuk tanyoe umat Nabi Muhammad. Pertama, kalau hari itu dilebihkan oleh Allah, yaitu hari Jumat. Bulan, bulan Ramadan. Jumat nyang geupeuleubeh lé Allah bak tanyoe, bang. Nyoe ka pernah geulakée lé Nabi Musa bak Allah Taala, dak jeuet Jumat nyoe beujeuet keu ata gobnyan dan untuk umat beliau. Pakon? Karena beliau tahu betul tentang fadilah yang terdapat di hari Jumat itu. Nabi Musa suatu ketika ulang kaji biôh. Seutôt lorong-lorong, ya seutôt, watée nyan jak seutôt, jak kalon toh hamba-hamba Allah, umat Nabi Musa nyang mantong taat keu Allah Taala. Seutôt di lorong nyang seutôt lorong. Yang akhirnya ibu bapak sampai Nabi Musa ke suatu bukit. Di ateueh bukit nyan na sineuk aneuk batée. Rayeuk aneuk batée nyan, bit rata nyoe. Walaupun besar tetap aneuk batée. Hana mak batée. Trok keunan geuilham lé Allah bak Nabi Musa. "Musa." "Saya, ya Allah." "Ketuk batu itu dengan tongkatmu." Kan salah satu mukjizat Nabi Musa mempunyai tongkat. "Ketuk batu itu dengan tongkatmu." "Jeuet, ya Allah." Geucok batée, geucok tungkat, geuketuk. Bismillahirrahmanirrahim. Gulubung biasa lam batée kon meuh iteubiet, bang. Meuh biasa jih. Kamoe daerah kamoe deh, ikurek-kurek gunong lé awaknyan, kon iteubiet meuh lam batée. Meuh, macam meuh ya. 2 mili, 2 gram, na nyang 1 on, na nyang 5 gram. Pokok jih macam-macam lah. Lé giling-giling lé awaknyan. Kurek-kurek di gunong. Geupéh Nabi Musa. Betapa terkejutnya Nabi Musa ketika batu itu terbelah, kon meuh di dalam. Ureueng tuha. Yah Cut. Turi, turi Yah Cut, Yah Cut turi. Tahu? Aduh. Ah, kalau adék nèk peue nan ni? Acik. Acik. Yah Cik. Nyan adék yah. Adék nèk. Nèk Cik. Yah Cik, nèk Cik, nèk Cik, Yah Cik, nyan. Ayo, adék. Tuap geuplah, pap teubiet. Teuplah batée teubiet ureuëng tuha watée nyan. Mak, bapak inan, Bak? Kheun lé ureuëng tuha nyan, "Ya Rasulullah." Peue buet bapak lam batée nyan? Berzikir kepada Allah. "Dah berapa lama bapak dalam batu ini?" "70 tahun, ya Rasulullah." Nabi Musa treb that ka? Man hana deuk ya bapak lah ya? Deuk, watée deuk, watée deuk nyan ngon izin Allah, Allah keluarkan madu dari ibu jari saya ini. Nyoe noh. Rot nang jaroe nyoe. Nyoe madu, kon madu leubah, madu tangan. Dua goe pip ka trok. Jadi zikir lom kepada Allah, zikir lom kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe manusia yang dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi hana pat teubiet-teubiet. Hana pintoe kiban lôn teubiet. Nyoe keuh nyoe baru lôn kalon donya lom, 70 thon nyang ka u likot lôn tamong keunoe, nyoe baru lôn kalon donya lom. Meuka jeuet meungeurèe nyan. Tamong balek. Geutamong balek ureuëng tuha, geupéh sigoe teuk meusaho lam batée nyan. Akhirnya orang tua nyoe hana cit teumeu teubiet. Geuwoe Nabi Musa dalam keadaan bangga ketika itu. Bahagia. Ternyata masih ada umat beliau yang berzikir kepada Allah 70 tahun. Ya kan? Sekian tahun beliau mencanangkan agama Allah. Umat ketika itu batat-batat. Umat ketika itu tungang-tungang. Umat ketika keras kepala. Tapi masih ada 70 tahun yang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bangga Nabi Musa ketika pulang. Watée nyan Allah tegur Nabi Musa melalui malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn cuan, ya Allah." "Tegur Musa, Jibril." "Gét, ya Allah." Trôn Nabi Musa, trôn malaikat Jibril. Ka trôn. Jibril cepat. Beliau mempunyai 600 sayap. Siblah-blah 600 boh sayeuep. Na nyang peugah sebelah itu 300 sayap, dua belah 600 sayap. Na riwayat peugah siblah mantong 600 boh sayeuep malaikat Jibril. Sigoe geukipah, meunyoe taseutôt ngon gaki teumpat gobnyan trôn, 3000 tahun. Han sép umu. Payah tayue jak aneuk tanyoe lé nyan. Aneuk tanyoe jak meucuco tanyoe lé nyan. Lagée nyan. Meunyoe tajak seutôt nyan, han sép tanyoe saboh-saboh keuturonan nyan. 3000 tahun. Beuna meu-12 boh keuturonan, baru trok keu teumpat geutrôn. Tapi walaupun malaikat Jibril kuat terbang, ngon senyuman Ainal Mardiyah jatuh malaikat Jibril meutumpôk. Jadi kan, malaikat Jibril nyan teungoh po-po di Sidratil Muntaha, satu riwayat itu. Watée nyan ibu bapak geukalon lé Ainal Mardiyah. Tersenyum Ainal Mardiyah. Watée tersenyum Ainal Mardiyah nyan, deuh gigoe Ainal Mardiyah nyan, deuh gigoe. Lagée nyan deuh gigoe, diteubiet cahaya dari gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Jatuh malaikat Jibril teungoh po. Geusujud malaikat Jibril watée nyan. "Ampun ya Allah." Jibril menyangka itu cahaya Allah. "Ampun ya Allah, ampun ya Allah." Geucukéh lé Ainal Mardiyah, geuman. "Jibril, kon Tuhan Jibril, lôn." "Kah ya?" Ujok kok kau. Cahaya gigi Ainal Mardiyah itu mampu menjatuhkan malaikat. Makanya saboh riwayat geupeugah, nyoe teungoh malam lagée nyoe kakak, kalau senyum malaikat, kalau senyum Ainal Mardiyah ratu bidadari di surga, umpama di watée deh, roh geukalon keunoe u bumoe. Malam gelap ini akan menjadi terang. Pakon? Dengan cahaya gigi para bidadari. Nang gigoe bidadari. Nyoe awak nyoe keu singoh. Bu ibu kakak, kalianlah nanti yang akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam ini dalam memperingati menyambut bulan suci Ramadan, kalianlah nanti yang akan menjadi ratunya para bidadari Allah dalam surga. Amin. Tapi lakée meu'ah cit kakak. Kon lagée model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari sini. Hana peue bah nyan toh? Hana peue? Hana peue bah? Hana peue bah nyan toh ilée? Nanti kali saja. Teubah na treb lé. Poh 12 bèk na lé manusia nyoe. Kalian nanti, kon makna jih awak nyoe, kon awak nyoe cit jeuet keu ratu bidadari. Tapi kon lagèe nyoe beuntuk awak nyoe. Awak nyoe lagak lom. Usia kalian 17 tahun, satu riwayat. Na nyang peugah 21 tahun. Kon lagèe nyoe, meunyoe lagèe nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu mandum kamoe lam syeuruga keunoe. Lagak kalian nanti. Kalau bidadari itu kakak tuan bandum, nyoe gambaran lôn meucerita, gambaran. Nyoe rumah. Bidadari itu watèe geujieb ie lagèe nyoe, watèe geujieb ie lagèe nyoe, deuh melalui kerongkongan nyoe tron ie, deuh rot rukueng nyoe tron ie, deuh. Tanyoe ujoe jieb, na deuh. Engkong kalang inan. Angga makai ku peugah nyoe kon lagèe awak nyoe, jeuet keu ratu bidadari. Ma meunyoe tanyoe ratu bidadari singoh, oh ya Allah ya Karim, kon rot rukueng deuh takalon tron ie, rot rueng deuh takalon. Kalian nanti yang akan jadi ratu bidadari, insya Allah. Insya Allah. Inong nyoe gèt, bang. Cuba bang kalon. Kebanyakan perempuan di dunia ini banyak mereka yang taat dibandingkan laki-laki. Ujoe kalon. Nyang jak majelis taklim nyang paleng ramé inong peue agam. Nyang jak deungoe dakwah inong peue agam. Nyang tem qadha puasa inong peue agam. Nyang ramé lam nuraka inong peue agam. Hei. Kalau ada awak nyoe palet-palet awak nyoe tu. Pokoknya kalian baik, bagus kalian. Jempol. Lagak awak nyoe. Meunyoe hana awak nyoe han seulamat kamoe agam. Tapi betapa banyak kami laki-laki hancur karena kalian. Ya. Iban tunggu li peuék, iputron lé, li putron, ipeuék lé, ipeuék, iputron lé. Ya, gaya dakwah mengapa kata wow. Nang ka sakit hati awak nyoe tu, awak nyoe wow. Nah, ya. Kemudian bidadari, kalau tersenyum lagèe lôn peugah bunoe kalon keunoe donya tersenyum. Deuh hijau bidadari. Dunia yang malam ini akan terang benderang. Tanyoe jokim. Cut uroe timang teuki. Gelap masa depan keudroe gob. Enggak, enggak, model-model nyoe. Insya Allah, insya Allah. Tameulakèe bak Allah, dengan berkah bulan Sya'ban, bulan Ramadan, kita akan menjadi ratu bidadari di akhirat nanti, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Meunyoe kamoe jeuet keu ratu bidadari, Teungku, lakoe kamoe hana tamong syeuruga, kiban, Teungku? Terpaksa menunggu kalian. Nanti kehadiran kami. Geuh nyan lah. Inan ma leubeh geuh nyan lah. Kalaupun mereka ratu bidadari, kita tak ada di sana. Terpaksa mereka menunggu ribuan tahun dang-dang tanyoe teubiet dari lam nuraka. Makanya meunyoe sayang keu inong, seumayang awak nyoe. Bèk trép tak teubiet tengok. Kalian perintahkan suami kalian untuk sholat, puasa, mayang bang, puasa kau bang. Nanti lama kali kutunggu kau di surga, bang. Lama kau di neraka nanti. Peugah bak lakoe nyoe lagèe nyan. Tapi kalau kamoe nyang tamong syeuruga, awak nyoe nyang tamong nuraka ilèe kiban? Kamoe na bidadari laén deh. Mangat dak agam lagèe nyan Teungku, lam apa kuteupeu lah ka mangat, ka keu mangat nyoe. Sebab meunyoe, kalau kalian nanti duduk di surga Allah, satu tempat tidur Allah sediakan nanti untuk kalian dayang-dayang, pembantu kalau istilah kita sekarang itu, yaitu tujuh orang, tujuh. Saboh teumpat, tujoh droe bidadari yang membantu kalian. Awak nyoe kalau tamong lam syeuruga singoh, hana payah peudoh-peudoh lé. Haus tinggai peugah, "Ri kakak haus." Ambilkan air untuk kakak. Ie susu, ie madu, peue ie putéh ka, ie lok, ie putéh bujit, ie putéh ka jok nong. Ie putéh. Mau mandi. Idéh na mandi susu, na mandi madu, na mandi air biasa. Trok bak manok susu na idéh. Di lok inoe na ureueng manok ngon susu. Orang yang paling kaya di Aceh, na item manok ngon susu? Aneuk buet laén ni. Bèk awak nyang kaya lagèe-lagèe tanyoe, bang. Hana tem, tanyoe bèk tamanoe ngon susu nyang lilèh bak plôk teutarek beli. Ya kan? Mana je, ih, tenang dong. Itu tak ye, itu tak tiga je dah habis mandum. Dah berusu, ah. Dah berusu. Serak dah. Serak dah bodoh. Lilèh, bak plôk lilèh. Dah bodoh. Dia dah jawab je kupi lakoe dia, kupi susu. Sidom ikalon keudari yub. Ikheun bak mai. Tak kental ilèe, mak. Kheun lé mak, ikah hantom kaji, mak. Mak si mudék, mak lego baru mak deumujik. Mamèh, subhanallah. Pedih hati tanyoe. Enteuk ka ijak jih, enteuk tajép tanyoe. Ka ilèe enteuk. Apa ka ilèe? Ya, preh keu sidom. Jauh. Kali tacawa, deuh takalon ilèe. Heh. Ha, habéh. Aneuk sidom ikalon hana lé mak, ka icilét mak. Dub na naloh tanyoe. Takeuneuk manoe ngon tutu, hana buet laén. Dub lilèh tacok balek. Itanyoe aloh dah ayat tanyoe. Bèk tutu, batuk dah umet. Beu-beu dia. Udahlah ya? Kai. Kenapa teuka ada ini? Turun malaikat Jibril menegur Nabi Musa. Kon cerita Nabi Musa, no? Muka panjang tu batuk kai demo kena. Assalamualaikum ya Rasulullah. Jibril, kheun bak Nabi Musa. Alaikumsalam Jibril. Seunang that até nanda nampaknya Musa? Senang Jibril. Bagaimana saya tidak senang Jibril, tadi saya mengontrol umat, ternyata masih ada umatku yang 70 tahun beribadah kepada Allah. Sekian tahun sudah aku mencanangkan agama Allah, lôn pikir cit hana soe tem patéh lé peue nyang lôn peugah, ternyata tadi aku bertemu dengan seorang hamba Allah yang luar biasa. 70 tahun sudah dia berbakti, dia itu berzikir kepada Allah. Rayeuk that pahala geujok lé Allah, besar sekali pahala diberikan oleh Allah kepadanya. Oh, kheun lé Nabi malaikat Jibril meunoe, "Musa, Allah titip salam kepadamu, Musa." Alhamdulillah, kheun Nabi Musa. "Engkau jangan terlalu bangga, Musa. Umatmu yang telah 70 tahun beramal kepada Allah, berzikir lam batée nyan, Musa. Ingat, Musa, singoh na saboh umat di akhir zaman, umat Muhammad, di mana mau mereka melaksanakan salat Jumat dua rakaat. Dua rakaat yang dia lakukan, Musa, lebih besar pahala mereka dibandingkan 70 tahun umatmu yang telah berzikir kepada Allah dalam aneuk batée nyan." Teuduek Nabi Musa. Geumeulakée Nabi Musa bak Allah Taala, "Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan untuk umatku, ya Allah." Hanjeuet Musa, itu ikhtisas untuk umat Muhammad. "Kalau tidak, ya Allah, izinkan saya untuk menjadi umat Muhammad." Lheueh jeuet keu Nabi, geulakée beujeuet keu umat, dub nan mengingat fadilah hari Jumat. Tanyoe bang nyang ka jeuet keu umat Muhammad, tipuroe talakée teubiet untuk daripada umat Nabi Muhammad. Jumat na dem ya. Ya lah, nah. Igab inoe Jumat tanyoe lampôh. Igab Jumat tanyoe bak kantô. Nyang i lampôh, i lampôh, nyang bak kantô, bak kantô. Piôh ukoe, igab khutubah inoe. Bui jeungeue keudroe lam tamah. Nyan toh salah, ya. Peugah ureueng hai jak Jumat, lé kheun lé bui tapeugah tanyoe hana iku. Kon makna lôn peugah awak nyoe nyan. Jadi cobalah. Jumat hadir kita. Salat Jumat kita. Dua rakaat besar pahala. Soe teupeue kadang Jumat nyan keuh nyang geuteurimong amal lé Allah Taala. Ngon nyan tajak tamong lam syurga Allah. Nyan bapak ibu bandum yang dimuliakan oleh Allah. Tapi nyan lakée meuah ibu, meunyoe Jumat nyan nyang na untuk kamu, hana untuk agam, untuk inong. Lakée meuah ha. Cuman kalau jeuet ibu ya, cara yang paling mudah kita meminta maaf kepada suami, nyang keu uroe Jumat nyan. Uroe Jumat yang paling mudah. Nyoe Jumat, nyoe malam nyoe peue dah? Oh, trép dah macam. Jumat ukeue singoh. Lakoe nyoe keu jak Jumat. Di ketika pulang dia dari Jumat itu, preh jilukok pintu na. Peukeumah biu. Bèk lagèe nini pelet ni. Ya, Mak. Lagèe nyan dibuka pintu, peumeu'ah desya lôn ayah. Ha, lagèe nyan. Inan paling mangat. Paksa diri kita. Nyoe abang-abang, meunyoe geutem teungoh lakèe meu'ah, awak nyoe bèk moyang. Biasanya tamoyang. Lagèe nyan tabuka pintu, biasa jih teuéh keu bak ruang tamu teugulé lagèe guni padi nan. Nyoe woe nyoe teungoh ka siap. Lagèe nyan tabuka pintu, "Assalamualaikum." Ka na likot pintu, "Salam." Ikut peumagai kan. "Meu'ah desya lôn." Nyan cok ju ilèe, bèk moyang. Eh, meu'ah-meu'ah kupi kali kaboh. Enteuk masalah nyan, cok ju ilée. Sebab untuk pupuk nyoe agak payah bacut. Peumeu'ah desya lôn ayah hai, ka peumeu'ah cit desya lôn, pakon kah uroe Jumat nyoe keu meumati kah? Hantom nangka nyoe lagée nyoe. Ha, cok ju ilée. Ni lagée nyan ni ji. Lakée meu'ah pih, na Jumat. Nyoe bang abah, ni maka jih meunyoe na lakoe dah na jak Jumat, ayu. Yu, ayah, hai Jumat likot roh nyan hana nyoe Jumat nyoe tajak. Tanyoe aneuk ka habéh rayeuk-rayeuk. Aneuk ka habéh gadih-gadih, singoh tapeukawen, tajak Jumat. Awak nyoe kon kakak, perlu kalian tahu, kadang-kadang kamoe nyoe sadar nyang keu ngon babah awak nyoe. Hék teungku majlis taklim hai tem sadar kamoe. Meukuboh i babah teungku khutubah Jumat hai tem sadar kamoe. Kadang ngon seunyuman awak nyoe, ngon leumah leumbut awak nyoe, ngon nyan sadar kamoe. Kebanyakan suami itu sadar dengan ucapan yang keluar daripada mulut istrinya. Ramé dah. Bang, bang jak Jumat, bang. Kamoe tu kon teurasa malée kamoe bak inong kamoe. Oh, kamoe jak dang-dang malée, dang-dang biet-biet jak malée lé. Singoh ka gadôh malée ka kamoe jak. Nyan. Tapi ingat, cara yue kamoe jak bak Jumat jangan terlalu kasar. Ancu awak nyoe. Bék enteuk jak nibak, "Eh, budak, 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 budak. Ka tuha hana jak Jumat. Nam malée." Nyan habéh awak nyoe. Nyan kon Jumat kamoe jak, kamoe tangah ju awak nyoe. Jumat ma keuh. Kaya kah? Eh, kamoe agam beuseulo cara yue, beuseulo. Kalau slow awak nyoe, oi, selamat kami. Ya kan? Hadirin ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah. Jadi Ramadan itu bulan ikhtisas. "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Barang siapa yang mau berpuasa di bulan Ramadan penuh dengan keikhlasan, penuh dengan keimanan, tanpa ada unsur paksaan daripada orang lain sedikit pun, maka Allah akan mengampuni dosa dan kesalahannya yang telah terdahulu. Nyoe ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyoe puasa nyang toh yang dapat ampunan daripada Allah, puasa nyang seb syarat ngon rukun. Maka puasa nyoe ibu bapak hana seb teundeuk ngon grah mantong. Beuna nyoe beutateupeue bagaimana cara berpuasa, bagaimana cara wajib puasa, peue nyang fardu puasa, toh rukun puasa, toh syarat puasa beutateupeue. Setidaknya ibu bapak ya, syarat dan batal puasa, rukun dan batal, fardu dan batal puasa nyoe beumuphom tanyoe. Geunyai jih, "Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan." Na peue ni? Ramadan? Ni. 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 Ramadan ni. Nyang keu inoe baru lôn deungoe nyang lagèe nyoe. Maksud jih nyoe. Ramadhana itu isim tegas saraf. Tertegas sarafnya dengan alif dan nun zaidah. Jadi ternapi tegas saraf itu alif dan nun zaidah apabila diidhafahkan. Ya nyan. Maka tabaca Ramadhani. Ramadhana. Ramadhan? Nah, nyan bagoe pati. Beutaboh alasan. Mai kamoe inoe Ramadhana kiban Teungku. Dari jameun keu jameun Ramadhana Teungku kiban. Ramadhana, Ramadhana ju. Nyang Ramadhani, Ramadhani ju. Nyang hanjeuet tagabong dua-dua. Ramadhanani. Lagèe maulud ngon maulid. Maulud ngon maulid. Bandua beunar. Maulud, maulud nyan. Maulid itu juga. Nyang hanjeuet tagabong. Mauliud. Maju. Geunya. Dah ya. Jadi, hadhihi sanati lillahi ta'ala, saja aku puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan wajib atasku karena Allahu ta'ala. Yang membatalkan puasa tu salah satunya yaitu memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, madong, geulinyueng, babah, dua bodi pat laén. Nah, ya, nyan rongga terbuka. Nyang memasukkan sesuatu hana musti makanan. Hana musti makanan. Sesuatu, sesuatu. Oh. Tanyoe hana buet laén lam puasa. Hana buet laén, tanyoe taculok-culok idong tanyoe buet. Hana buet laén. Tameusadeue bak kursi rumoh taculok-culok idong, taculok-culok ju keudeh. Nyan, bus, nyan, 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 nyan buet tanyoe. Nyang kiban Teungku, bateue puasa. Mana droe Teungku, kon masalah droe memasukkan. Ha, ya. Berarti Teungku han jeuet takurat idong lam buleuen puasa Teungku. Han jeuet, berarti pakri nan ék idong Teungku. Bèk cit. Jadi kalau na ék idong, nanti. Tanyoe bèk meunyék-nyék dah cit udép. Nanti jak bak pasai keunan jak beulanja nanti. Ah, keudeungon makcik ijo dah makcik puasa, puasa, puasa. Ah, dibaneng nyan. Kon lagèe nyan. Islam itu bersih, khalis, mengajarkan penganutnya untuk bersih. Tak diajarkan kita kotor. Dalam Islam nyoe ibu bapak na siwak. Geuyue lé meusiwak. Siwak nyan peue? Sikat gigoe. Dulu pakai kayu ara. Nyan jinoe kana sikat gigoe. Geuyue keu peue? Sebahagian daripada fadilah kita sikat gigi supaya mudah roh keluar daripada jasad ketika roh nanti diambil oleh malaikat Izrail. Inan jih, kalau tuboh tanyoe gleh, pakaian gleh, teumpat tanyoe gleh, bak watèe nyan geucabot nyawöng lé Allah Taala, mudah roh keluar meninggalkan tuboh.